Tadyant n telkin d ukured. Yiwwas ad yeɣli ukured ɣer teccuyt dɣa yemmet. Ad d-teggri telkit teǧǧel, seg teswiɛt ar teḥriret. Ad tettru tmeɣbunt tettru. Win d-temlal ad as-tini: "Ulac ma ur tettɣaḍ ara, bdu-tt-id kan d tiɛeẓẓi." Daɣen d akken ara s-teḥku, d imeṭṭi ad yeṭṭerḍeq. Ad d-teɣli ttejra fell-as, tḥaz-it yemmet menṭeq. Tagerfa akken nniḍen, akken ara tsel ad tɛeddi. Di rric-is tebda asencu, alarmi tencew irkelli. Ad tuɣal tsel tzerzert, akken ara s-teḥku tgerfa. Ad tru ay ger ufurar, ad tɣaḍ mačči d kra. Syin ad teɛnu taẓrut, ad tebda aberrez deg-s, alarmi terẓ acciwen-is, ters-as tameḍrurt-ines. Di teẓrut tewwet agejdur, seg wakken fell-as txaq. Ad tuɣal ar d-tegrireb, armi d iɣzer tfelleq. Ula d tiḥdayin mi slant, akken d-qqlent si tala, ad rẓent icmax-nsent, ttrunt tmeɣban laḥya. Ṭṭalba diɣen kifkif, akken ara slen s waya, rẓen tilwiḥin-nsen, inin-as lehla teqra. Ccix-nsen mi yesla, win i la ten-yesɣaren, ad iseṭṭel tamart-is, yin-as ul i d-yeqqimen. Dɣa d tin ay s-icummen, inɛi-yas ad yesfillet. Ad d-yeɣli ssqef n lǧameɛ, fell-as ugeswaḥ yemmet. Yers Sidi-k Mḥend uccen, ad yebɣu ad tt-yeddu fell-as. Ini-as ad iyi-tɣaḍeḍ, taxelxalt n yemma-s. Ad tekker imiren tezmit. Ini-as a yir tteqla, a bu tmegraḍ afuḥan, amek armi ur k-ɣaḍeɣ ara? Syin ad yessuter deg-s. Ini-as ad as-tefk ccṛeɛ. Ad ruḥen s izem n teẓgi, ad asen-d-ifru ddeɛwa. Alarmi d asmi ara awḍen, ad yekker yeḥkem i yizem. Ad s-yefk i telkit lḥeqq, deg uccen ar t-yesseḍlem. Deg wagi ad t-iɣaḍ lḥal, ad s-tt-iṭṭef i yizem d tuḥsift. Ad yeqqim armi d ass-n, ad as-tt-yundi yenɣ-it. Ad d-teggri telkit tettru, armi tt-id-tufa lḥemla. Ad tt-tawi deg teswiɛt truḥ, ur iban anda d-teggra.